¿Sabías que Plastiloca Plastilina Epóxica repara prácticamente cualquier material? Te enseñaré mientras reparo este cable de USB que se rompió. Solo hay que utilizar 2 pedazos de color verde y blanco. Los mezclamos muy bien hasta obtener un color homogéneo verde claro y procedemos a moldear poco a poco en la parte que deseas reparar. Dejamos secar y listo. Así de fácil es reparar con Plastiloca Plastilina Epóxica. Un concepto superior en reparación. Plastiloca,